Yes. Thank you for this August visit. We're not in August. This is April. April. Okay. That's true. See, make I tell you. Your beauty dey make my network dey comot. Sorry, e dey make me dey lose focus. Thank you. Okay. Do you live here alone? Yes, I stay here alone. For now, I just dey manage the place. Very soon I go back enter my house wey I dey build. What do you do for a living? I dey work for my papa company as a super. You mean supervisor? Yes, you get am. I dey supervise everything wey dem dey supervise. Everything. I sabi supervise am. That's nice. Sorry. What happened? I bin wan hold you before, but I never baff. Oh, come on. It's okay. I'm not complaining. Okay. You are a good woman. Eh? I love you. I love you too. You see, you make me laugh all the time. Okay, okay. See, any death wey go kill you, make him just dey waka straight. Dey waka, dey no hold up. Make him go hammer my papa. Ah, no, that must dey hold my property. Make him go jam my friend Adam. Knack am head for ground, make him that throw away. I no care. Who is talking about dying? And who is Adam? Na one useless friend of mine wey dey parade himself say na him be Adam. Wey hungry dey kill am anywhere wey he dey go. So tell me, if he dies, how will I see him? So make you know that. Okay. You're so funny. Titus! Man, you're too funny. Drink, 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 oh. Thank you. Who? Na me, Adam. Jesus Christ of Nazareth. They coming, they coming. Titus, my man. I dey o. I don dey call your name since, you no dey answer. Na make me come bang the door like that. This your neighbor, na so e dey play music. Leave that idiot wey don use smoke kill him life. Every time na so dey use noise dey stop something. Wetin dey happen? And Oh, na wow. Baba, Baba, Baba. No, no, Baba. Sit down for here. No, no try am, no try am. Abeg, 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 abeg. Sit down for ground now. Titus, make me sit down for ground. Now sit down for ground. You dey crazy. When this rubbish wey you do now, when e start? You ask me? Na today wey e start. So you no see say this bed take me time make I take arrange am, make e for dey for this shape. Na you wan come scatter am. See, abeg sit down for ground. No, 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 no think am reach here. Which kind yeye arrangement be this one? Wait, so na because of that your mami water girl, that your girlfriend mami water, na make you dey do all this rubbish? Na your mama be that. No be my own baby. Eh? No be my own baby. See, make I tell you, if you no wan sit down, no wan sit down for ground, no think say this bed na for make you dey go your house, because as you see me so, na ground wey me I dey here as you come in. So you go just sit down for ground. If you no wan sit down for ground, make you dey go your house, abeg. I dey beg you. I beg you. I no dey do anyone. You no do anyone. I no go sit down for ground and I no go see good. Okay. You dey craze. No, you follow me slap. You no see say the last time wey be say she come here, so everywhere dey scatter. Even the pot wey I take cook, and na so everywhere wey she come enter and no know, unaware. So I no wan make that thing take it dey like this again, abeg. I come dey shame. So with today wey I come dey expect am, make I just take dress everywhere, make e dey clean. Na him wan come scatter am because say e be Adam. Abeg, sit down. If you no wan sit down, make you dey go. See, sit down here. Sit down. The last time I make you dey shame. Shame, as if you no be shameless man before. Forget this one. Sit down, make I bring small food, make you for chop. Go bring food, jare, mo chop. Before I change my mind. For chop, dey go. You gats know say you no come distract me when. Go bring am before I change my mind. Sit down, come. What is going on here? Who is that idiot? Who is that idiot committing nuisance here? Oga? Yes? Na me dey call idiot. I don't understand. As I start to go, na him I come dey hear you dey call me idiot. Wait a minute. Are you the one shouting? Then you must be a stupid man. Hey. I no blame you. I no blame you. See, e be like say you wan make I open your nyash. Make I open that nyash wey you dey cover since, abi? You no know. Mr. Man, do you know me? You no know. When you dey carry woman dey go, dey enter inside this supermarket up and down. Yesterday you carry another one. Tomorrow you go carry another one. Today na this one na you don carry come here today. Eh? Are you sure you work here? If I work here? Yes. Yes, I work here. I work here. I'm not sure. See, make I tell you, if you say no be one thing wey you, because say you dey see me for this uniform, eh? Make I no talk. Make I no talk. Mr. Man, leave here. So they carry woman up and down. See the one wey you carry come today. What is your business? Old enough to be your mother. Now they carry. Eh? They come here, they call someone. I don't even know how much we carry come buy market. See you. Taitoski! Oh my God. Adam the Adam. This your girl, e dey make you do things o. Ah! Mortuary standard. See how e cold reach. Eh, see, Tato, open your drink now. Which one you dey look us dey drink? Ah, you know say this drink too cold now. As doctor tell me the other time, say make I no dey take cold thing. Na true, na true, na true. Yo, Titus. Adam Listic Adam. Taitoski. Adam Listic Adam. This your babe dey make you commit o. I dey tell you. Eh? So because of your babe, na make you no go work today? Ah, no. E go be because of you. E go be because of you. Na im make I no come dey here dey waste my precious time. See wetin you dey talk. Eh? Na true, na true. Na for you. Eh, but Titus, as you dey here now dey drink, who go come dey for your duty post? Ah, na for you. You too sef too dey forget. You don forget say we get two managers? Eh? Yes, yes. Oh, na the other manager, na him dey there dey handle things. Yes, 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 yes. Two managers. Na I know, na I know. Yeah. Ah, my baby. Baby. Eh, my dear. When will you take me to your office? Eh, say what? Okay, okay, don't worry. Very soon, we go go there. By the time we go there, you go take your two naked eye, see things for yourself. But if you wan go, we fit carry her go now. You wan go carry go today? Make we carry her go office now. Make she go see her office. Ah. Yes. You dey craze? Eh? Make we carry am as we dey take dey enjoy this thing, carry am go office. Wetin you dey talk? Hey! Ndị ilo m anapụ m ala n'ọnụ. Ndị ilo m anapụ m ala mkpụ n'ọnụ. Baby. Eh? What is it now? Eh, nothing. You see this, my friend? This other way, see so. This boy na play play boy. See, starting from our childhood, this Adam fit play play, forget him pant go house. I dey tell you. You no dey lie. So we know, no be so? We know as we take dey do am for ourselves. Na today. So so play, so so play, na full our head. So so play, play, play. Even for, sometimes we dey sleep, we go see each other for dream. We go play, play. Even for office, we dey play, scatter everything. So so play, na full our head. Drink, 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 drink. Check am, check am if you don hot. Check am, check am. Check am, check your drink. Oh. Titus, you my man. How far, how far, how far? Hey! Omo, just enjoy. Oh, but Na because of this mineral wey I hold for hand, na you dey take dey call my name. You can't get talk, but which mineral? By the way, why you follow backyard instead of make you follow this place? I say, man, surprise you. No surprise me. I don dey suspect you. I don dey suspect you. I don dey suspect you, Adam. Wetin I come do again? Wetin happen? You know wetin happen? Na you be wetin happen. How? You be wey be Adam. Na you be wetin happen. So see, why you go dey talk that nonsense for in front of my babe yesterday? Abi that thing wey dey worry you from the village don come again? Wait, how wetin I talk yesterday come bad? I talk bad thing? Hey. Adam, na me dey ask say wetin you talk bad? Okay, what if as you talk that thing, my baby go come talk say, okay, make we dey go, wetin go happen? No be only go. She for no go anywhere. All those things na packaging. You know say you no get sense. You see all those talk wey I dey talk, dey give the babe. She just dey believe you, dey follow. I dey try make her believe say, man, say you na true true, say you na big boy. You and who be big boy? Eh? You and who be big boy? Idiot. Me and you. See, I beg. For your entire life, no try that rubbish give me again. No try that rubbish. I dey warn you. I don hear you, I don hear you, I don hear you, I don hear you. So how far, man? How far, how far? I dey fine. I dey fine. See, make I tell you, Adam. Anything wey go make me lose that my babe, I no want am. In fact, anytime wey we dey comot, say we wan go do something, we wan go do catch some fun. No talk there at all, at all. Anything wey we dey talk, say we dey bring suggestion or whatever, no talk o. Make you no go kill my career. Na beg I dey beg you. Wetin be the meaning of all this rubbish wey dey comot for your mouth? You dey craze? No, wetin be the meaning of this rubbish wey you dey talk now? Wait, na me dey talk rubbish now? Yes. Come, na only one bottle o. Only one bottle na I buy so. Wetin happen for the one bottle? I for buy five crate or five crate. For because I dey do saraka. Eh? Why your blood always overflow? Why you dey harsh? Come dey go your house. That one na your punishment for today. Come dey go your house. No be only go house. Go which house? Come dey go your house now. Go where, my friend? That one na your punishment for today. Come dey go your house. Go which house? Go, go every time, every time. Go where? Okay, you no wan go. No, you no wan go your house in peace. Don't worry, I'm coming. I'm coming. Stay there. Since you no wan go your house, make I go inside for you. Stay there. See. Stay there. No, so Tato. Ụmụ ụwa ga-amịfọrọ gị ala. No, no, Tato. Ṅụọ ala. Tato, na me you dey insult, abi? Titus, na me you dey insult, Adam. Anyway, no worry. You see as I dey go so, you see that girl? I go carry her go show am where you dey work. The kind insecurity wey you be, in fact, you don lose that girl. Carry for mind say you don lose that girl, Titus. Where from? Come, come, Adam. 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 Wetin you wan talk? Do wetin I don dey think. Something dey bother me so. I no just. So wetin be that? See, eh, for example now, say you dey waka for road, you come see that your girlfriend. She come say make you kiss am. I know say you short and she tall pass you. Wetin you go come do? Adam, this question wey you ask me now, e dey very, very important. As I short so, I no know wetin I go do. Tell me wetin I go do, abeg. Wetin you go do be say, anytime wey you dey comot from house, you dey waka go outside, make sure say you carry that your small chair. Carry that small chair take join body. Because you fit jam her for road. Na that chair, on how she say make you kiss am, that chair na go stand on top. Make her height for like reach her own height. Kissing go take place. Piararam. See o, this thing wey you talk now, e be like say small sense dey am. Which kind make sense? Over sense dey worry am. E make small sense dey am. Eh? I never do the thing finish. Na when I do am, the thing come work out. Na I go know say better sense dey. But for now, small sense dey am. See, I go carry the chair as you talk am o. I go dey carry am dey waka. But I go dey carry am in a packaged way. You understand? Wey be say, if anybody come see me as I dey carry am, the person go, they no go too find out why I dey carry am dey waka. You understand me? Anyhow you wan carry am, make sure say you dey carry that chair dey waka. Okay. 'Cause you know some of these girls, they sabi waka well well. Because nothing, if you come, if you just comot here now, kpa, you go see am for road. And on how she just see you, if you say na that time, maybe the kissing na dey hungry am. So, "My Titus, my Titus, come and give it to me o." You just apply that chair, climb on top am. That's what you leave it. Ah, kiss you dey say it, yeah. Hey! Ndị agbata obi, anapụ m ala mkpụ n'ọnụ. No dey talk rubbish, abeg. Adams. Eh? Adams the Adam. Adam the Adam. Adam the Oshomole. See, if no be one thing, I for call you Adam Oshomole. Which kind yeye name be that one? Eh? No, I no mean say you be Adam Oshomole. Wetin I mean say be say, if you say no be one thing, if you say you no be my friend, I for call you Adams Oshomole. But because Adams Oshomole is very, very ugly, so I can't refer you as, you know, I can't refer you as him because you're my friend. So please, you are not Adams Oshomole. You are Adams I know, Adams my friend, Adams the handsome guy, Adams the British guy, Adam the Adam. See, because of this brain now wey you carry put for my sense now, we go drink palm wine. How you see am? You know say since I know you, I never shake with this my hand before. I no dey shake am anyhow. This hand, I no dey shake am anyhow. Abi? For today, Adams, Adam. Adam Osho. No. Adam, my friend. Let me, I dey come, please. Make I bring money, wear my clothes. Hurry up, my friend. I dey come o. Better palm wine I go drink. Hey. Good morning, Mr. Titus. Hope say you don't forget anything concerning the church. Because I wan go back. None at all. Something like that. Nothing. Mr. Titus, hope you're prepared for the program that's coming up. Which program again? Which program? Don't tell me you've forgotten. I Forgetting what? See, why be say na only me you come dey invite for this your church for this compound? Why you no fit to invite other people? The Bible said, "Many are called, but few are chosen." That one come mean wetin? Just come and your life will never remain the same. Hey. Ndị agbata obi anapụ m ala mkpụ n'ọnụ. Agbata obi anapụ m ala mkpụ n'ọnụ. Okay, which day be that one? Tomorrow, 5 p.m. till 7 p.m. Okay, me and you. Me and you. Yes, get prepared with your Bible. What? God bless you. But wait o, Titus, you dey craze? No, no, na craze dey worry for head. No let me wipe you better slap from here o. If you ask me that yeye question again, which one be how? Wait o. See, I tell am say after tomorrow wey I go follow am go that church, say for her entire life, make she no try say make she dey wan invite me for that church again. Wetin dey wrong there? But wait, Titus, you still wan get mind? Mind? You still wan go that church? Hi! Yes na. Eh? Wait o, make I ask you a question o, Adam. Wetin even concern you for this matter, this church matter? Na you she invite, abi na me she invite? Eh? Why you come dey take am personal now? You see, Titus, eh, I pity your entire condition. As e be like this, eh, na your condition na just dey pity. Ndị agbata obi anapụ m ala mkpụ n'ọnụ. Ndị agbata obi anapụ m ala mkpụ n'ọnụ. Adam, I thank God wey dey for heaven say me, Titus, I get condition. You wey dey here wey be Adam, you get condition? You get condition, somebody wey fit look your condition come pity you? You get condition? Titus, Titus, see make I tell you, eh, I know say na help I wan help you so, but if you feel say you wan insult me, better rush you when I go. You see how this na dive I go dive you. Adam, I say make you just try am, make I see. You dey craze? You dey craze? No man rush you. Na me dey ask question whether I dey craze or I dey mad. Better promise na I promise you so. Eh, come dey go your house abeg. You dey talk rubbish every time. Go house, go house, go my go. Which your house, you dey mad? Woman, you so man rush you. Come dey go your house, Adam. See make I tell you, eh, Titus, you be complete idiot. I agree. Idiot wey get weight. Idiot. I agree. Come dey go. Come dey go, come dey go, come dey go, come dey go. Dey go your house now. Come dey, come dey. Which house sef? House never pay house rent. Man no see for that church o. See you. See person wey no get handwork, every time dey come find me come my house. Person wey no know how much I dey pay for house rent. Eh? Wey I go tell am say make you comot for our own house, you go dey come dey prove stubborn put on top of am. Since wey I know this Adam of Oshomolo, wetin he call himself? How many times wey I don even go him house? Eh? Whether the place wey I know be him house, no be him house, abi na wetin? I no know whether na spirit wey no dey allow me make I come him house. Every time you go just, before I go even think of coming to his house, he don land here gba. Eh? But wait o, will you go to church with this your radio? My radio? Na him I dey still dey think o. You understand? Eh? People should just leave him alone now. He wants to go to church. Leave the small boy alone. Let him go. Haba. Come. Amara, abi na wetin dey call you? Who be small boy? Who are you before? Who am I before? Me and your papa, who senior? How dare you call my father's name? Are you mad? Me and papa, who senior? It's okay, Amara. Don't mind him. Na a bad man make I no get sense. Hey. Please, you people should stop this. Mr. Security, go back to your post and let us concentrate. See, Amara, wetin dey call you? Make I warn you. I no be small boy. I no be small boy. Then, see, go bring your senior sister wherever e dey, whether e dey for village or e dey for town, city so, or whatever. Go bring am. Or if you say na only your mama born, wey be woman, just come my house. I give you 1 day. 1 hour is enough. If I no pregnant you for 1 hour, make you call me an idiot. You go born seven pikin at once. Go back to your post here, I beg you. Hey, see who dey talk? Masquerade. Look at the way your face come be like masquerade for our village. The masquerade wey be say every time wey I dream, wey I dey sleep dream, I go see you. I go see you in form of masquerade. As I dey look you spiritually, dey look you spiritually, wey sorrow full your body, wey agony, wey Jabez, wey disappointment full your body so, I dey give you promise say dem go sack you comot for this place before dem go sack me. Dem go sack you comot for this place before dem go sack me. Go back to your post now. Go back to your post. Make I dey go. Abeg, go. So wetin una want now? I will give it to you. Good. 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 Sugadam, sugadam. Huh? Sugadam, sugadam. Huh? Huh? Hey! Give me my night food. Give me my night food. No delay, make you bring am. Give me my night food. Titus, give me my night food. Abia. Hey! Onye ọ na-ewe iwe wegbuo ya. Adam. Adam, my good friend. As Titus wey dey here no die yesterday, I no fit die again. Me wey be Titus wey dey here, I no fit die young. Hey! I no fit die throway. The Titus wey you dey see here so, yesterday, I see death, death dey come like this. Face to face, I dey come, death dey come. As I come notice am say na death be this one, na him I dodge am. As I dodge am so, na him make I dey alive today. Titus, you stupid. Titus, eh, you be better stupid person. As you no die, as you no die, why you go even run go station? You dey crazy. Wait o. You come here, come blame me. Abi you come pity me? Which one you come do? No let me slap you. Who come pity you? Who you be? Me pity you, I dey crazy. Then shut up. Shut up this your dirty mouth wey you no brush, wey you come take meet me now. Dey tell me nonsense. No, no, no. See, okay, by the way, sir, where that Amanda? The one wey dey here. No man slap you. There, how many Amanda dey here? Forget that part. Dey talk about it. Dey talk about Amanda. Amanda na person. Na the person today. Na person. See that person. You see that Amanda? If I tell you say that girl wicked, na praise I dey give am. You see that girl so? That girl na better enemy. Enemy in your life. Packaged. E be like pastor. She na packaged enemy. Better enemy. Now you know so. You know say you no get sense. You no fit know wetin be enemy. I know wetin be enemy. See, make I tell you. Whether she be enemy or package one, or whichever one she be, as I take dodge death yesterday, na so I go take dey dodge am. Her own na every minute, every second, even in my dream, I go dey dodge am dey go my own. See, make we talk wetin dey ground like this. Make I tell you. I thank God say my babe no come meet me for station. Wetin I go talk? Titus, repeat wetin you don talk. Wetin you just talk now, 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 now. I say, I thank God say my baby no come meet me for Shut up, my friend. No be only babe. Which yeye babe that one? So me and you dey talk important now, na babe, who dey craze? So my babe no dey important. My friend, but talk. Make I shut up. No be only important. May thunder fire this your mouth. You see this your mouth wey you take talk say my babe no dey important. May thunder wey dey get light, those thunder wey dey get roll, wey dey roll like this, wey dey go, dey go, with light, with spark light. Take am tie your mouth, take am put am for your nyash. Put am for buttocks. I dey tell you something, dey talk say my babe no dey important. Titus o, this curse wey, who you send that curse give? You ask me? No, this curse now, na who you send am? How many people dey here? How many people? Two of us. You and who? Na only you dey here. And na only you wey I carry the thunder come package am come give. The curse, na you get am. Mr. Titus, that thing you did yesterday was unbelievable. You shouldn't have done that. See, that una pastor na complete native doctor. Native doctor. Native doctor. I mean, how person wey call himself pastor go come dey resurrect dead people? She was not dead. She was only under anointing. Which anointing? See, I sabi everything. The person wey do anointing, wey somebody come fall for anointing, na Jesus Christ. How you go tell me say so your pastor come do make somebody fall for anointing? Eh? How you go tell me that kind thing? See, I sabi everything. Make I warn you. Since, see, from today, any day wey I go dey for this compound, until I pack comot, you come meet me. Say, Titus, make I follow you go for that your church, that your, wetin dem call am? Azonto for Jehovah Church. Eh? That Azonto for Jehovah Church. You go see wetin I go do you. You go see am. Why you no be Awilo for Jehovah Church? Eh? Why you no be Awilo? Why you no be Solibe for Jehovah Church? May the Lord have mercy. The same to you. Eh? How somebody will come say the name of the church na Azonto for Jehovah Church? The pastor go dey speak. You go come wear suit. Native doctor. Come wear suit in the name of pastor. Come say him be pastor. Dey do incantation. Eh? Like white men, white men. People no know. Neighbors, abeg, make una come o. Come see Amanda wey live for this house, wey live for this place. Come dey go Azonto for Jehovah Church.